No, por favor, En la fogata vamos a hacer bombones y vamos a contar unas historias. Vale, ¿quién empieza? A ver, yo voy a contar una historia. Había una vez una señora que le dicen la planchada y se aparece en los hospitales. Según se murió. aquí me encontré. Ay, esperen, chicos. Sigue contando. Y luego mató a sus hijos y decía: ¡ay, mis hijos! ¿Y cómo lo fríen, Mirna? ¿Cómo lo hacen? Ay, ay. ¿Con qué? A ver, te cuenta una. A Ay, ver, una historia. qué cochinas son de Había unas personas que compraron así, un así, cuadro. Ajá, Sí. compraron un cuadro y luego. Claro, del payaso. Ajá. ¿Qué tenía? ¡Ah! ¿Y luego? ¿Qué pasó? Que Así tenía. Que tenía 5 deditos. Ujú. Y cada vez que una persona moría en esa casa, bajaba un dedo. Pero no morían en mucho tiempo, no. Morían en un día. En un día. Y cada vez que una persona moría, el payaso bajaba un dedo. Y cuando bajó todos los dedos, se hizo una juguetería. No. Y se dice que en esa juguetería Y se dice que los cuando- niños secuestran a los niños que vienen en esa juguetería. Auxilio, amiguitos. Nos hemos quedado a oscuras. Estamos a oscuras. Tenemos que escondernos porque si no va a venir aquí una bruja y nos va a llevar. Vernos en nuestro próximo episodio. Ujú. Bye. Bye. Vale, antes vamos a contar un chiste. A ver, ¿cuál chiste? Ay, ¿qué le dijo una pera a otra pera? Espera. Ándale. Bueno, ya nos vamos a meter, chicos.